Pamiarsa, ayahan speedboat penyeberangan saking Pelabuhan Segitiga Emas Sampalan, Nusa Penida nuju Kusamba kauwah ka Pelabuhan Lama, Pelabuhan Tradisional Sampalan ring tanggal 30 November. Puniki mamargi sangkaning toya segarane nyat sane ngawinang speedboat nenten sida parkir ring Pelabuhan Segitiga Emas Sampalan. Kahanan inucap ngawinang para panumpang madugdug. Napi malih jeti apung ring pelabuhan wantah sayaga asiki. Speedboat muatang antre mangdane sida ngayahin panumpang. Lianan punika, panyiuan krama Nusa Penida sampun ngosekin pelabuhan antuk mawali ka Bali daratan risampun pamargi rahina Buda Cemeng Klau. Nemonin rahina Wrespati galah semeng, ayahan penyeberangan speedboat kantun kauwah ka Pelabuhan Lama. Petugas pelabuhan saha petugas Syah Bandar katureksain sampun nampenin becik ayahan penyeberangan mangda penumpang nenten marebut ka speedboat. Winata, Bali Post, nguningayang.